väga tugev keskmik ja eriti pärast seda Tartule kaotatud mängu, mis siis koduväljakul kaotati. On toodud meeskonda neli uut meest ja üks on säravam täht kui teine, aga alustame siis selle mänguga ja algkoosseisus on Tartu Rocki poolt Torbek Tiilis. Võimalus selle meeskonna vastu on siis ainult üks. Samara meeskond oma superstaaridega mängib treener ka, et loeb individuaalne oskus, et see ütles nii mõnda natupärast on Rocki leib. Ja Pankrasio saab palli ja kohe paneb, nii sinule juba tuttav mees. Täiesti tuntav, et parimaid sõpru ka ütleme välisliigadest, et on ka lihtne, et ta on natuke ka vanemaks jäänud ja võibolla ei ole mitte kõige kiirem, võibolla enam aga, et ta väga palju ei põe. Ignerski 30% valmis, et üleliigseid asju ei teha. Aga kaitsemäng oli hetkel nüüd ja siit Petsukevicius saab selle palli kätte, Ignerski küll päästis. Petsukevicius ise lõpuni ei lähe, Torbek proovib, peab viskama vaba koha peal. Suurepärane. Demetris Nikols ja jälle läheb 1-1 lõpuni. Lõpetis. Samas tehti üsna palju pallikaotuseid selles mängus. Nüüd üks pallikaotus siit tuleb Pankrasov vahel. Ja Mainz, vaadake selle mehe hüpet, aga nüüd. Sinna Petsukevicius kolmest ei lähe proovima, Talts on nulli peal, vaba saab palli, läheb kolmele teele. Ja Rusik. Mehed omavahel natuke paar sõna käis, et miks sa teed raske riske nii-öelda ja... Ja nüüd... Aga liigsed riske ei minna võtma kindlasti. Sööd läheb välja Tiilis ja sööd Kurbasele. Kurbasel on olnud head päevad viimasel ajal. Kuskondadel visatud, et... Meil on Ignerski tantsi vastu ja sealt... Torbek kolm sekund rünnaku lõpuni Tiilisele korvi alla ja sealt tulevad... Nikols uuesti Petsukevicius vastu ja kohe jälle läheb selge ees. Ja seal on nüüd pikkuse ülekaal selgelt vastu mängimas, kus Rock lisaajal selle kohtumise võitis. Kurbas läheb lõpuni ja sealt täimiska pööd, aga hästi on nüüd lauast. Obannon palliga. Ja läheb jälle kohe ise viskele ja esimese veerandaja lõpuni Simpson raske kolmene teele. Ehk siis Sabelin hetkel palliga läheb seal Toome vastu keerutama, keerutab kaks. Toronin ja korvi alla hakatakse toppima Eifus. Toome nüüd on see kolmese koht ja ole! Mees paneb kolmes ka. Pecherov nüüd saab panna, pane. Mille kiirustatud, et see on... Simpson. Videnov, Ignerski kattest mängitakse uuesti ja jälle Videnov kohe peale ja seamine. Sisse Sants on reaalselt täiesti olemas. Simpsoni kolmene! Tal on meile Tiilis ja Petserovi vastu kukub ära! Ja... Asemel Mainz, Videnov kolmene nulli peal. 8 punni vaja, aga kohe kolme peale. Et... Ja oi kui kavalat mängis kaitses Mainz. Super aga... kaitsega, hea kaitsega! Ja Pankrasov on mees, kes näeb nagu ikka sellise number ühe. Ilgu läbi. Petsukevicusele 5 sekundit ja rünnaku lõpuni. Torbek läheb jõuga lõpuni. Rock kätte jään. Ailse Ignerski, kui on kolmene ja on, siis oled kõrge palgaline. Tiilis korvi alt. Ailse läheb lõpuni ja viskab mööda lahtine pall Pankrasov. Kohe tuld, kohe tuld. Korvi on kõik okei nagu. Ja Mainz läheb üksinda Kurbasest vastusi. Nüüd tullakse vähemalt üle ja sealt on võimalus minna. Talts väga vajalik. Ja Talts kaitseb nii, et natukene on juba seda kogemust. See Ignerski vastas. Sõlamest päris nii ära ei suru. Tiilis proovib ja võtab see Petsukevicuse ette Tiilise käe. Kurbas kolmene mööda, aga ründelaua saab Tiilis kätte ja jäpuni. Petsukevicus sööd välja. Viset on vaja. Mingisugustki Talts selle teeb. Oppa! Sellisest sisse lähevad, sest eelnev asjad. Nüüd on tal peal Pankrasov, vähe lihtsam mees ja võtab kohe 1-1 ette ja kohe teeb ka. Ja läheb ka kolmest panema. Las paneb selliseid viskeid, aga see on valus koht. Ja terve Samana pink on pösti. Obannonin Sabelini vastu läheb tegema. Pikkuse vahe plus 10 venelasele. Sööd välja ja sööd Petsukevicusele. Ja Pankrasov. Korvi alla ja seal on nüüd Petsukevicius. Kurbas ja Kurbas ei küsi. Peale ja juba kolmandal veerandajale. Keeru proovib ka kohe. Vaadatakse alla Tiilisele ja nüüd peaks tulema siin mingi 300 ja oli. Rove laudasid kätte ei saa ja Simpson jookseb selle ära. Simpson jookseb selle ära ja kaks on olemas. Ja punaviivades hakkavad. Keeru. Ja kukub. Petsukevicius. Ja raske on see olukord. Oi, kuidas leidis Joosep Toome. Pane nüüd jo. Toome on täna 2-3 nüüd pannud. Puskoop ja täitsa vaba on. Toome. Korvi alla. Hästi lõikab. Petsukevicius tuleb. Keiru kohe viskele nüüd ei läinud. Korvi alla. Mainz saab vabalt panna. Aga mööda läheb. Ja ässaks läks. Vaikselt on sibinet säbinet ka nende meeste kätes ilmselt. No tundub, et on, et siin on vaja veel, ma ütlen, natuke paar õnnestumist,
publikut on saal täis. Käävitsus läheb jälle ja mees tunneb. Aga Joosep Toome täna 8 punkti, 6 lauapalli. Valuvaiste toel mängib Kangelane. Pankrašov. Ja Taltsi vastu läheb 1-1 jälle Mistele. Simpson on Bannoni vastu. Ja sööt välja. Tiilise kolmene läheb teele. Oppa! Viimasel sekundil vastu! No, seda ei tohi lasta. Hästi, kullakse! Ja sealt 2. Salts uuesti sööt välja. Tiilis proovib kohe veel kolmeste. Ja see läheb mööda. Natukene võib-olla kiirustas. Saab. Aga Talts võitleb selle palli endale. Simpson nüüd ei pane. Nüüd on aega mängida pikemat rünnakut. Nüüd on vaja korvi saada. Nüüd on vaja mingi kindel liikumine teha. Ja Simpson läheb lõpuni ja toob need 2 punkti ära ja mees on purakat täis. Vahe ei vähenenud mitte grammigi. Kurbase kolmene, kui läheb, on kolmes! Ja Tanel Kurbas! 10 punkti lausa. Mainz läheb lõpuni punkti. Ja nüüd on vahe 10 punkti. Päris pakiks ka ei saa lasta. Tuleb lahendada. Kurbas kolmene! Ja tuleb! Ja see on... Ma ei tohi sellist lõiget lasta teha, aga okei. Ja publik saalis tõuseb püsti. Läheb mööda sen ise ja Tiilis saab lauapalli. Sen on 6. lauapalli 21 punkti kõrvale. Ja see on korras. Kuna viimadest on saanud siit teistsugused tiivad. Ja Rock võtab võidu 82-71. Ja Tiilis arvel 23-84-71. Rock on saanud siin 84 punkti ei kohtu loe, ja see, mis kas loeb Kohtunik või ei näita. Loe. Väga, näe, loeb ära, aga siin võib minna punktide mänguks, tegelikult ei, nii ja naa on ju. Ei lähe siin mingiks punktide mänguks. Rock on 2 korda võitnud, siis endas rahakotti mõttes kordades suuremat meeskonda. Ja no midagi ei ole öelda, tänavuse aasta Tartu Rock, see on ikkagi ere päikese kiir terves Eesti spordis võib öelda. No, kui niimoodi mängitakse, sellist emotsiooni rahvale pakutakse, siis vastupidist väita oleks väär, et kõik ei ole veel lõplikult selge, ma saan aru, siin mingid stsenaariumid võivad olla, praktiliselt aga praktiliselt enam ei ole, et loomulikult soovime Rockile õnne ja ka publikule suured tänud võib ju öelda, et kes nii palju siia saali tulid ja sellele oma panus andsid.